Tuni-in Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in Lungdamna Lai Siangtho simna ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 7, a neu 14 pan 23 ciang. Tua khit ciangin Jesu in mihonpite ama kiangah samkik a, amaute kiangah, "Note khempeuh in ka thungen ngai unla tel un. A pualam pan mihing sungah lutin mi a ninsak thei bangmah om lo a, ahi zongin mihing sung pan a pusuak khette in mi a ninsak hi. Zak nading bil a nei peuh in za ta hen," a ci hi. Mihonpite kiang pan Jesu paikhia a, inn sungah a lut khit ciangin a nungzuite in tua gentehna thu ama kiangah a dong uh hi. Jesu in, "Note in zong tel thei nai lo na hi uh hiam? A pualam pana mihing sungah a lut na khat peuh in mihing a nitsak zawh loh thei lo na hi uh hiam? Bang hang hiam cihleh a lungtang sungah lut loin a gilpi sungah tumsuk a, gil sung panin pumpi pualamah pusuakkhia hi," a ci hi. Jesu in hih banga a gen ciangin, "An khempeuh siangtho hi," a ci ahi hi. Khatvei Jesu in, "Mihing sung pana pusuak khette in mihing ninsak thei hi. Bang hang hiam cihleh a sunglam mihing lungtang panin a hoih lo ngaihsutna, nungak tangval mawhna, guktakna, mithahna, numei le pasal mawhna, huaihamna, muhdahna, zuautatna, thangtatna, enna, gensiatna, kiphatsakna le haitatnate a pusuakkhia hi. Hih gitlohnate khempeuh a sunglam pana hong pusuakkhia hi a, mihing a ninsak uh hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. RVA Tedim Chin Service a en a ngai nu le pa, thuzui u le naute, tuni a masa penpen in ah Lai Siangtho masa sungah Sheba kumpinu in ah Solomon kumpipa i pilnate a muh ciangin, a theih ciangin ah lamdang a sakna, thupi a sakna hi zongin, a diakdiakin Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in a pualam pana hong lut nate in ah ei hong ninsak lo in ah, a sunglam panin ah hong taikhia hi, i sunglam panin ah hong taikhia hi. Hoih lohna tuamtuamte hangin ah mihing a nin hi zaw hi cih hong genna thu i za hi. Tua ahih manin ah hih thute i lungngaih khop kawmin ah bang phawk ka hiam cih leh, Piancil a lian 1 a neu 30na le 31na tungtawnin ah Topa Jesu in ei mihingte a sunglam pana hong paikhiate in ah hong ninsak zaw hi. A pualam pana hong paikhiate ahi nek theih dawn theih a kipan a tuamtuamte in ah hong ninsak, hong siasak hi lo zaw hi cih i lungngaih, i lungngai khawm nuam hi. Tua ahih leh Piancil a lian 1 a neu 30na ah Pasian in leitung vantung khempeuh a pian khit tak, sak tak khit ciangin ah mihingte piangsakin, mihingte tawh a pian khitsak ciangin ah hoih mahmah hi ci-in ah mu in ah thupha pia in ah, leitung mite in leitungah a piansaksa nate khempeuh a uk a cing a kem dingin ah Pasian in ah mihingte thupiakna hong nei hi. Tua ahih manin ah ei mihingte pen Pasian piansaksa van le nate a zang ding, a cing a kem ding, i pumpi, i lungsim, i kha cidam nadingin ah a ne a dawn a zang dingte i hi hi. Tua ahih leh khat veivei ei mihingte in ah i nek i dawnna hangin ah siatna le Pasian tawh kigamlatna khawng zong om zaw thei zanzan hi. Tua hi lai hihte ah en le hangin ah i nek i dawnte hangin ah kisiatna hong tung hi ci leng zong kingah hi napi in, siatna zah dong dingin ah i nek i dawn theih nading ahi zongin, i zat theih nading ahi zongin ah i lungsim puakzia, i ngaihsutziate hangin ah i nekna, i dawnna, i gamtat, i kampau, i zatnate in ah Pasian tawh hong kigamlasak bek tham loin ah i pumpi zong hong kisiasak thei hi cih kimu thei hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah hoih hi ci-in a muh khitsa nate khempeuh a hoih ahih manin ah eite in ah hoih lo hi cih theih nading thu om lo hi. Ahi zongin ah tua a hoihnate i zatna tungtawn in ah eite in ah siatna i tuak thei zanzan hi. Gentehna bangin ah lungkham patauhna, lungzinna, gentheih haksatnate i thuak i tuak tak ciangin ah i pu i pate hun in ah Thawnkham la sungah a om mah bangin ah amaute in itna zuhai khat na tawi hi ci mah ta se leh, tuhun ei khangno khangthakte diakdiak in ah i lungkham i patauh ciang, i gentheih i haksat tak ciangin ah zu le sa peuh, kham theih guih theih peuh tawh i kihehnem a, tuate in ah hong hehnem zo lo bek tham loin ah i pumpi nangawn hong siasak hi. Pasian in ah hoih mahmah hi ci-a a muh ei mihingte le a piansaksa nate ama adingin ah cing ding, kem ding cih thadah ei pumpi mahmah nangawn Pasian adingin ah zangin i kepcing bek tham loin ah i pumpi mahmah nangawn zong Pasian adingin ah nek le dawn a uanga i valzatna ahi zongin, i valtatna ahi zongin, a kilawm lo a i zatnate tungtawn in ah a piansaksa nate cing ding, kem ding cih thadah a cing ding, a kem ding ei mahmah nangawn zong a kikem zo lo suak mawkmawk hi hang. Tua ahih manin ah Pasian in ah a cing a kem dinga hong bawl mite in ei mahmah zong i pumpi kikepsiamin ama hong bawlsaksa nate i zatna, i nekna, i dawnna, i gamtat, i kampaunate ah Pasian hong piaksa hi ci-in Pasian tungah lungdam koh theihna le ama hoihna, ama minthanna, ama vangliatna ahih theih nadingin ah zangsiamin Topa Jesu in ah tuni hong gen mah bangin ah a hoih lo ngaihsutna, nungak tangval mawhna, guktatna, mithahna, numei le pasal mawhna, huaihamna, muhdahna, zuautatna, thangtatna, enna, gensiatna, kiphatsaknate le hainate a kihel lo theithei in Pasian hong piaksa, Pasian hong bawlsaksa van le nate a ne thei, a zang thei, a cing a kem thei dingin ah mimal kim khat ciat Topan thupha hong pia ta hen. Jesu Topa a nuntak lai-in nungzuipi 12 tungtawnin a pawlpi lam hi lutang ding Petru a telkhia hi. Catholic pawlpi tuucingpa Topa Jesu i tuukongvang cih thubulphuh in ah keimah Father Titus Khan No in ah kikup dingin tuni kong teelkhia hi. Lai Siangtho sungah tuute pen Topa Jesu nungzui Khristiante hi ci-in genteh hi. Pasian le Topa Jesu a kigenteh ciangin John Lai Siangtho a lian 1 a neu 29na sungah Topa Jesu pen tuuno in na genteh hi. Eite le Topa Jesu kizopna ah John Lai Siangtho a lian 10 a neu 11, 14na sungah Topa Jesu pen a migi tuucingpa ci-in eite pen ama tuute i hi hi. Tua ahih manin John Lai Siangtho a lian 10 a neu 15, Mate Lai Siangtho a lian 11 a neu 27, Luka Lai Siangtho a lian 10 a neu 22na sungah a migi tuucingpa Topa Jesu in a tuute a theih mah bangin a tuute ahi eite in zong tuucingpa Topa Jesu i thei hi. Tua banah John Lai Siangtho a lian 10 a neu 7na sungah Topa Jesu phuatsa Catholic pawlpi in tuute a lutna tuukongvang kici hi. Mate Lai Siangtho a lian 16 a neu 18 pan 19na sungah Topa Jesu sihna pan hong thawhkik khit ciangin Petru kiangah a tuute a ap hi. John Lai Siangtho a lian 21 a neu 15 pan 17na sungah Topa Jesu in Johan tapa Simon aw, ka tuute na kem in, na vak inla na cing in ci-in thumvei a vaikhak hi. John Lai Siangtho a lian 10 a neu 27na sungah keima tuute in ka aw za-in thei uh ahih manin kei hong zui uh hi ci-in na gen hi. Tua ahih manin Topa Jesu i tuute in ama ut peuhpeuh pawlpi phuanin a gamta a kicial tawm tuucing nung a zui kei uh hi. Topa Jesu in John Lai Siangtho a lian 10 a neu 26na sungah ahi zongin note pen keima tuu hi lo na hih manun Khrist ka hih lam na um kei uh hi a ci hi. Tua banah John Lai Siangtho a lian 10 a neu 11 pan 16na sungah tuucing nam nih om a, tuate in Topa Jesu a teelsa nungzuipite pan hong kizomsuk tuucing siampite le a kicial tawm tuucingte ahi uh hi. John Lai Siangtho a lian 10 a neu 12na sungah a kicial tawm tuucingte pen Topa Jesu i tuucing siampite hi lo ahih manin a kihtakhuai ngiate tawh a kibang. Sum le pai, panmun deihna, za deihna, vang deihna cih bang peuh tawh a tuute nusia-in amau phattuam nading bek a zong a kicial tawmte ahi uh hi. Topa Jesu i tuucingte ahih leh John Lai Siangtho a lian 10 a neu 16na sungah amaute in ka aw za-in a ngai ding uh hi. Tua ahih manin tuuhon khat le tuucing khat hi ding hi ci-in hong hilh hi. Hebru Lai Siangtho a lian 3 a neu 18, James Lai Siangtho a lian 2 a neu 19na sungah Topa Jesu in ka thu za-in a zui lote in a up hangin vantung gam nopsakna sungah lut thei lo ding hi. Tuucing hoihpa Topa Jesu aw thuman thutak a kigen hang za nuam lo a langpang Topa Jesu min tawh ci-in beh le phung, u le nau, minam cih bangin pawl tuam phuan Lai Siangtho simin ut dandan a sang ziauziau Khristiante pen ngia bang hi-in nuntak tawntungna ngah lo ding cih pen John Lai Siangtho a lian 18 a neu 37na sungah hih thuman tawh a kizom mi peuhmah in keima thugen hong zui uh hi, Topa Jesu in ci hi. Tua banah Topa Jesu i tuute in John Lai Siangtho a lian 21 a neu 15 pan 17na sungah a gen mah bangin Topa Jesu i kepna le vakna a ngah uh hi. A lungdamhuai thu khatah John Lai Siangtho a lian 10 a neu 16na sungah hih tuukulh sungah a om lo tuu dang zong ka nei lai hi. Tuate zong tuukulh sungah ka khum ding a, amaute in keima thu ngai-in keima khut sungah ka tuu omsate tawh hon khat suak khawm ding uh hi, ci-in Topa Jesu in hong hilh hi. Ni tawp ni ciangin Topa Jesu in aana a piak nungzuipite tuuhuang ahi Catholic pawlpi tuukongvang pan lut loin guta bangin lampi dang, upna dang tawh vangam kilut thei lo hi cih thu John Lai Siangtho a lian 10 a neu 1 pan 2na sungah, tua ciangin Topa Jesu in a mantakin ci lehang tuukulh kongah lut loin a mun dang panin kahin a lut mite pen guta buluh ahi hi. Ahi zongin tuukulh kongvang pan a lut mipa a tuucing ahi hi. Tua ahih manin tuukongcingpa in a kong hon a, a tuute a min ciatin a sap ciangin a tuute in a thu mang a, amah in tuukulh pan a tuute a pusuahkhiatpih hi, ci-in hong hilh hi. Mate Lai Siangtho a lian 25 a neu 41na sungah, tua ciangin a veilamah a om mite kiangah, Pasian in a samsiat mite aw, keima kiang pan paikhia unla, dawimangpa le a nungzuite adingin a kibawl tawntung meikuang sungah pai un, a ci hi. Mangmuhna Lai Siangtho a lian 21, a neu 27na sungah, ahi zongin a siang lo, a hoih loin a gamta mi, zuau a gen mi kuamah lut thei lo ding uh a, a nungta mite a kigelhna tuuno laibu sungah a min a omte bek tua khuapi sungah lut thei ding uh hi, a ci hi. Sia aw, Lourdes khua-ah Tonu kilang takpi maw cih thu tawh kizui-in kei le mi tampi theih dingin hong gen dih ve. Lourdes ah Tonu kilang takpi maw cih thudotna tawh kizui-in Father Isidore Tuampau i letkhiat laibu sung panin keimah John Kap in kong dawng kik ding hi. Saint Benedict pen Lourdes khua-ah AD 1844 kum January kha ni 7 ni-in suak hi. Amau innkuan pen unau giat a pha lakah Benedict pen a u pen ahi hi. A pa pen mangbuh gawiset nei-in ah nasep hoih lo ahih manin mundangah tai hi. Saint Benedict pen a pa in mundangah a taipih ciangin amah pen a gol pen ahih manin sangkah man loin a naute kemin a om kul hi. Ni khat Saint Benedict pen a naunu le a lawmte khat tawh singtom dingin gamlakah va pai hi. A lawmte gelin hih munah sing om lo ahih manin lui kanin mundang pai ni ci hi. Saint Benedict pen dam pha lo ahih manin a mawza suahin a lawmte nungzui dingin a kithawi leh huih nung hiauhiau in a let leh nungak hoih mahmah khat na mu hi. Dawi numei hi ci-in ummawh ahih manin Benedict in lau-in a ip sungah a puak. Khi lai-in ah khi le tua numei in zong khi na khinpihin tua khit ciangin na mang hi. Tua numei pen Tonu Maria na hi-in AD 1858 kum February kha ni 11 ni-in Saint Benedict in Tonu Maria tawh a kimuhcilna ahi hi. Tua hi-in Tonu Maria pen Saint Benedict tawh 18 vei kimu uh hi. Kua vei a kimuhna ni ciangin Tonu Maria in Saint Benedict kiangah, hih lai-ah leito in tui om ding hi, a cih ciangin Saint Benedict in zong a khut tawh lei a tawh ciangin tui hong luangin a mai a phiat leh buan phengphang hi. Saint Benedict i a khut tawh a khuat khit ciangin tui lei sung panin hong luang pen tuni dongin nisimin tui siangtho galan 27000 luang denin cinate zong damsak zo hi. Siavuante in zong lamdang sa-in cinate a dam mah hi na ci-in teci na pang uh hi. Tua ahih manin Tonu Maria in Saint Benedict kiangah topate khat in hih lai munah biakinn khat lam leh hoih ding hi ci-in vaikhak hi. Tua khit ciangin Topa in kua na hi hiam a cih ciangin kei pen mawhcilna nei lo Tonu ka hi hi na ci hi. A za ngai mimal kim ciat Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam hi. Kei hong sel in, kei hong sel in. RVA Chin Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, Topa in note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen. Mangpha.